Уӕ бон хорз, нах телекӕсджытӕ! Паддзахад Алани ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз Кокойты Агуындӕ. Транскам нырма дӕр у хгӕд. Абон райсом хӕхтыл мит йӕ уарынӕй ӕрлӕуд ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ райдыдтой фӕндаг сыгъдӕг кӕнын. Афтӕ ма ӕрывнӕлдтой зӕйтӕ ӕрцӕуыны тыххӕй хӕхты фӕхстӕ ӕхсынмӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, стыр митуарды фӕстиуӕгӕн фӕндаг рӕстӕгмӕ хгӕд кӕй ӕрцыд знон райсом. Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны адӕмӕн бирӕ зындзинӕдтӕ бавзарын кодта. Хӕстон архайдтыты фӕстиуӕгӕн федзӕрӕг сты нӕ бӕстӕйы кӕддӕры нӕргӕ хъӕутӕ. Ирон адӕмы мардтой ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Фӕлӕ иуыл ӕвирхъаудӕр трагеди рцыд 1995 азы ӕстӕсӕм марты Ереды хъӕуы. Уӕд трагедийы амӕттӕгтӕ систы 12 нӕлгоймаджы. Нӕ республикӕйы тарадон хатт банысан кодтам стыр хъыджы бон. Дыууын фараст азы размӕ Ереды хъӕуы гуырдзиаг лӕгмарты къухӕй фыдудӕй мард ӕрцыдысты 12 ӕнаххос ирон нӕлгоймаджы. Ӕнамондты ингӕны размӕ ӕрбацыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауад, парламент, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, махӕн бар кӕй нӕй, ӕмӕ ферох кӕнӕм уыцы цаутӕ ӕмӕ уыцы адӕмы рухс нӕмттӕ. Эрецкая трагедия, она всегда останется в нашей памяти, потому что зверство, которое было проявлено в этот день, в сознании нормального человека не может уложиться. Людей уничтожить, убить, закопать заживо, расстрелять – это верх человеческого разума. Президент Бибылты Анатолий ма банысан кодта, цалынмӕ дунеон ӕхсӕнад Гуырдзыстонӕн йӕ ных бакъуыра куыд агрессорӕн, уӕдмӕ фӕлхатт кӕндзысты сӕ сырдон митӕ. Это нельзя забывать, это нельзя простить, это надо осуждать. Мы ежегодно здесь собираемся, собираемся на Зарской трагедии, собираемся в августе 7 числа, чтобы еще и еще раз призвать мировое сообщество, чтобы они открыли глаза, чтобы они осознали, что наряду с преступлением, геноцидом, убийствами молчание об этих трагедиях является не меньше преступлением. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, 1995 азы ӕстӕсӕм марты гуырдзиаг лӕгсырдтӕ Ереды фӕндагыл кӕй баурӕдтой уӕзласӕн хӕдтулгӕ, адӕмы рахизын кодтой ӕмӕ сӕ туг уымӕн над фӕкодтой. Уӕддӕр амынӕттӕн Хуыцауы ххуысгӕнӕг уыд ӕмӕ дзы 26 адӕймагӕй рауагътой 14, уыдон уыдысты сабитӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ. Иннӕ 12 нӕлгоймаджы се хсӕн нудӕсаздзыд Тъехты Чермен дӕр акодтой сӕ бӕрӕг фӕндагыл ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ хъысмӕт нал рабӕрӕг. Лӕппуты агуырдтой хицауады органтӕ, сӕ хиуӕттӕ, фӕлӕ сӕ ницы бӕрӕг уыд. 1995 азы 26 сентябры анонимон гӕххӕтмӕ гӕсгӕ рабӕрӕг сӕ иумиаг ӕфсымӕрон ингӕн. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сын гуырдзиаг лӕгмӕрдтӕ сӕ амарын размӕ хъизӕмӕрттӕ кодтой, састой сын се стджытӕ, лыг сын кодтой сӕ къухы хилтӕ, стӕй сыл иумиаг ингӕны ӕрдӕгмӕрдтӕй сыджыт басчъил кодтой. Уӕ цӕрӕнбонтӕ нын бирӕ уӕд, стыр бузныг уын зӕгъӕм, абон мах тыххӕй кӕй балӕггад кодтат мӕ ардӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нын нӕ зынгхуыст ӕфсымӕртӕ хъӕбулты кӕй нын балӕггад кодтат, уый тыххӕй. Джиоты Оксана, Устаты Заур, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хуыцаубон Абхазы Республикӕйы уагъд цӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы бынатмӕ сӕ кандидатурӕтӕ раразмӕ кодтой ӕртӕ адӕймаджы. Нӕ республикӕ Абхазмӕ арвитдзӕн цӕстдарджыты. Кӕд коронавирусы фӕстиуӕгӕн иуӕй-иу бӕстӕтӕй ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджытӕн не сразы сты ӕвзӕрстытӕм ӕрцӕуын, уӕддӕр уыдон нымӕцы сты Уӕрӕсейы Централон ӕвзарӕн къамисы ӕмӕ Федерацийы Советы минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕрвылхаттау та хорз ӕнтыст сӕ къухы бафтыд нӕ спортсментӕн ӕмӕ нӕм ӕрӕздӕхтысты уӕлахиздзаутӕй. Минеральные воды уагъдцӕг гом чемпионаты нӕ спортсментӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Бӕстондӕрӕй Тыбылты Эльвирӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Боксӕй нӕ республикӕ ӕмбырдгонд командӕ рамбылдта дӕс сыгъзӕрин майданы. Стъараполы крайы горӕт Минеральные воды уагъдцӕуӕг гом чемпионаты. Ерыстӕ цыдысты ӕртындӕсӕм мартӕй фынддӕсӕм мартмӕ. Дыууын дыууӕ ӕвзонг спортсмены уыдысты боксӕй сывӕллӕтты ӕвзӕнгты спортивон скъолайы, спорты галуан Олимп-ы ӕмӕ Дменисы астӕуккаг скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Фӕйнӕ фондз майданы рамбылдтой хистӕр кары ӕмӕ кӕстӕр къорды спортсментӕ. Доста минеральные воды 61 первенства города. Бирӕ участниктӕ джеди 250 уыдысты разный горӕттӕй, Чечня, Дагестан, Ингушетиятай. Мах акодтам 22 спортсмена. Тыхджын хорз равдыстой сӕхи нӕ спортсментӕ, имӕ размӕ ма джедыстӕм ӕндӕр возрастной категориятӕ ӕмӕ уыдон дӕр тынг хорз результат ӕрхастам ӕддӕр. Довольны баззадыстӕм алцӕмӕй дӕр. Не взонг боксертӕ ма рамбылдтой фондз ӕвзист майданы дӕр. Тренер Куымӕридтаты Родионы ныхӕстӕм гӕсгӕ, спортсментӕй бирӕтӕ майдантӕ рамбылдтой фыццаг хатт, фӕлӕ се хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ цалдӕр хатты уыдысты уӕлахиздзаутӕ. Дыууӕ хылфадӕн иу Минводӕн иннӕ та Ессентукӕй. Мӕ тренеры фарс рамбылдтон. Ӕвзонг боксер Букалты Арсен хорзӕхджын ӕрцыд первенствойы сӕрмагонд приз «За волю к победе» кубокӕй дӕр. Дыууӕ хылакодтон. Фыццаг схаудтӕн Ингушимӕ, дыккаг хатт та Саджыхъӕуккагимӕ. Фыццаг фыццаг хылакодтон, фыццаг ӕнцондӕр уыдис, фӕлӕ дыккаг уже хӕзын ис. Мӕ тренер мын дзырдта, саразон ма уый фарс рамбылдтон. Стыр бузныг фӕнды зӕгъын мӕ тренерӕн дӕр. Ерыстӕм уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Дзигойты Ацӕмӕз, Тедеты Александр, Кокойты Мурат, Лолаты Александр, Гӕбӕраты Гамлет ӕмӕ Куымӕридтаты Родион. Ныры рӕстӕджы тренертӕ ӕмӕ ӕвзонг боксертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм Первенство Юность России ӕвзарӕн этапмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн апрелы мӕйӕ Стъараполы крайы. Тыбылты Эльвира Куыдзыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсомы 19 марты Знауыры районы уыдзӕн асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 градусы хсӕвы 0. Дзауы районы асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй 8 градусы хсӕвы 0. Къуайсайы асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй 5 градусы хсӕвы 0. Ленингоры районы ивгӕ асӕст бонӕй 8 градусы хсӕвы 1. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвал дӕр ивгӕ асӕст уардзӕн къӕвда бонӕй 9 градус ӕхсӕвы 1. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.